Empat rumah di Desa Barabali, Kecamatan Batu Kliang, Kabupaten Lombok Tengah rusak diterjang angin kencang dan pohon tumbang. Peristiwa tersebut terjadi saat hujan deras mengguyur wilayah tersebut sejak Sabtu sore. Angin kencang merusak atap rumah dan juga menumbangkan pohon rindang dan menimpa sejumlah bangunan. Satgas Bencana bersama TNI Polri bergotong royong menyingkirkan ranting pohon serta mengumpulkan perabotan rumah tangga milik korban yang masih tersisa. Warga yang rumahnya rusak diminta mengungsi untuk sementara untuk mengantisipasi angin kencang susulan. Yang 4 rumah, yang 3-nya karena angin kencang hingga atapnya terbalik. Pihak desa mencatat, dampak angin kencang terjadi di 4 dusun di Desa Barabali dengan laporan rumah yang rusak sementara sebanyak 4 unit. Lukmanul Hakim melaporkan dari Kabupaten Lombok Tengah.